Sábadu fin semana ne'e, Universidade da Paz, liuhusi Fakuldade Saúde Públika no Siénsia Médika, realiza serimónia judisiu ba estudante finalista sira husi departamentu neen, ba dala 18 tinan akadémika 2024, iha salaun José Casimiro, UNPAZ, Dili. Susesu ida agora ne'ebé mak ita-boot sira sente, no ami sente iha ne'e, de vez em quando, la fasil atu ema seluk ultrapasa. Maibé ita-boot sira konsege halo ida-ne'e. Tanba sá, durante tinan haat, ita-boot sira esforsu maka'as, hanesan ohin ita-nia oan mai fó hanoin ona katak iha loro manas, dala ruma tuku ema nia odamatan. Maibé hosi esforsu ida-ne'e, ohin ninia rezultadu maka ida-ne'e. Sira hetan ona sira-nia títulu ba iha grau akadémiku ninian, iha nivel ida-ne'e. Tanba ne'e, liafuan parabéns merese duni ba iha ita-boot sira. I ema seluk sei bele hato'o ba iha ita-boot sira hosi susesu ida-ne'e. Tanba sá ha'u dehan ida-ne'e, inan-aman sira, tanba hosi ema lubun-wa'in ne'ebé maka iha, sira balu konsege, i sira balu seidauk konsege. Hosi sira-nia kolega 400 resin, maibé ohin 398 de'it maka konsege. Ne'e signifika katak sá, tanba papél inan-aman sira, hanesan ohin dehan tiha ona, ita-boot sira mós sai ajente ba iha asaun edukasaun. Vise-Ministru ba Operasionalizasaun Ospitál hatete, ba estudante sira ne'ebé mak hili Universidade da Paz hodi hala'o estudu ne'e, entidades fízika ho nean metin hodi eleva nivel siénsia. Governante ne'e fiar katak, dosente sira husi Universidade da Paz ne'e ho kualidade hodi transmite sira-nia matenek ba estudante sira. Maibé maluk sira, alin sira hotu, ita-boot sira ne'ebé mak hili Universidade da Paz ne'e hanesan hela entidades fízika ho espíritu ne'ebé maka ohin ha'u esplika primeiru. Neon metin, ne'e hanesan espíritu ida, fundasaun ida ne'ebé mak hatuur iha building ida naran UNPAZ, katak entidades fíziku ida ne'ebé mak ita-boot sira mai hamutuk iha ne'e, hodi estuda, hodi eleva nivel konsiénsia ida-ne'e. Ha'u fiar katak dosente sira, korpus dosentes universidade nian, ema ida terbaik, ne'ebé maka transmite enerjia matenek, knowledge, skill, kompeténsia, ho kesedaran. Tanba interasaun rua ne'e de'it ho nivel ida aas, ne'e maka bele rezulta ema timoroan sira ne'ebé maka iha konsiénsia aas. Reprezentante judisista hato'o agradese ba manorin-na'in sira ne'ebé mak durante ne'e dedika sira-nia an tomak hodi fó ona siénsia ba estudante sira. Ami-nia hahi'i no lahewa'i ba manorin husi Fakuldade Saúde Públika i Siénsias Médikas nian, ne'ebé la hatene kolen no baruk, karakter oioin, ema barak manorin, ne'ebé neon badaen, kakutak marka ho kores oioin só iha de'it Fakuldade Saúde Públika i Siénsias Médikas. Marka ami ho kores oioin. Fó ba ami neon badaen, ami sasoi ho hasoin mak ami iha, só iha de'it liafuan obrigada. Basá imi hirus no hakilar ami hotu, tan hadomi, agradese ba di'ak tomak. Serimónia judisiu hanesan normas akadémiku ida ne'ebé hodi bele hakat ba iha graduasaun. Hodi termina ita-nia estudu iha prosesu akadémiku nivel estatar ida, hodi bele hetan grau lisensiatura iha área saúde públika i siénsias médikas. Totál judisista ne'ebé mak tuir judisiu ne'e hamutuk 398. Enkuantu judisista sira-ne'e kompostu husi departamentu neen mak hanesan Administrasaun, Jestaun i Polítika ba Saúde, Siénsia Nutrisaun, Siénsia Saúde Ambientál, Saúde Reprodutiva, Siénsia Epidemiolojia no Biostastístika i Sistema Informasaun ba Saúde.